Ça y est, il est revenu. Y'é oyu lo ronsignodè l'outre matin. Lo ronsignodè que me tsontâve. Lève-te, l'è lo furi, tsourte-te esbin. Tsertse la biotâ de la via. Vouè-te deveron de te é vè, vè que to n'è pa mau fé, vè que na chiô l'è bin pleu galèze que tote chiô mécanique de la mèdzanse. La nè l'è fonduva, é yeu tsonto. Rassouvin-te que lo sayi rezinti lé-z-on. Se te n'a mé de tenomobile, va pi, la via sara o bé de té solâ. Acute-me, acute. N'è ne frè ne fô, é yeu tsonto. Adon, co lé-z-ozi preste dzoyô, lo sayi revin adi, todzo. Tondi que sti lodzi me devèzâve dinse, y'avè dépèzu ti lé mô de la passon su la tèra. Y'é oyu que mon velâdzo tsontâve.